Actualmente e no ta tocante traspaso di cliente si, nos ta bezig cu informatie sessies awor aki. Ayera ta algemeen, un tiki mas informacion over di eigenlijk trastorno di substancianan of, ja, ban bisa di adiccion. Dus trastornonan di con ta bisa, bo tin un nomber p'e, sorry. Substancianan? Di substancianan eigenlijk. Dus bo ta nos ta papia mas ariba esey y nos ta yama nan cliente tambe den e caso aki. Pa nan no ta un adicto so, nan no ta drogadicto so, nan ta mama, tata, nan tin un identidad, dus nos ta yama nan cliente. Den e caso aki, e prome session tawata pa algemeen informatie di verslaving, un tiki un icebreaker, hopi interactivo, hopi mas informacion, un tiki refresher pa tur stakeholder nan cu ta presente. Y di dos awe ta un aanmeldprotocol eigenlijk. Nos ta teniendo un informacion over di di con e proceso ta suppose di cana, ora ta yega na aanmeld un cliente. Nos no ta papiando ainda di traspaso di ningun cliente ni nada ainda, nada mas ta un session pa informacion y claridad eigenlijk pa tur partners nan cu ta eigenlijk presente. Ken ta stakeholder na e momento aki? Actualmente nos tin Respaldo, nos tin Stichting Hunto, Veiligheidshuis, nos tin tambe nos mes un departamento di financiën tambe erbij, nos tin OM erbij, ministerio erbij, Adopt an Addict erbij, reclassering aki nan sinta, nos a manda invitacion si pa mas, pero ta tempo di vakantie, dus tin cu limita. Si, bo ta bisa mi cu ta session di informacion tin e 2 dia aki, pero mi tin informacion di otro fuente nan cu ta bisa cu lo bay firma un acuerdo di cooperacion Brasami, kiermen ya caba tin algun cliente in spe pa por manda Corsou. Lo tambe firma un acuerdo, si. However, nos no ta papiando ainda di cua cliente ni nada. Esey ta keda sec manera e proceso ta wordo duna. Nos tin cu haci screening, nos tin cu cua cliente si, cua cliente no. Tin harde criteria maar den e proceso tambe. Dus mi no por duna mas informacion over di esey si. Por ultimo, e proceso pa screen e cliente nan, esaki lo ta den man di cua instancia sobre con bay bin ora bo firma un acuerdo, significa cu lo bay manda cliente, si? Correcto. Ora di firma un acuerdo, inderdaad, lo nos manda cliente afo. Esey ta sowieso e, con ta bisa, over doel di esaki tambe. Pero e screening ta algo cu nos ta haci conhuntamente, aanpak ta algo conhuntamente, no ta nos so, no ta Brasami so, pero ta tur hende cu ta den e veld. Dus nos tin un proceso y un protocol eigenlijk specifiek pa e verwijzende instantie ora. Lo manda un aanmelding eigenlijk na Commissie di Indicatie di Aruba prome. Anto nos lo mester duna si of no, si esaki ta posibel pa eigenlijk ta komen aanmerking pa überhaupt bij Brasami, si Brasami ta lugar geschikt y adecuado pa cuido cu e tin necesidad di dje. Anto e proceso cu Brasami ta cuminsa, Brasami ta haci nan screening, nan intake, pero semper cu Commissie di Indicatie ta keda den loop y e verwijzende instantie tambe ta keda den loop. Dus ta algo conhuntamente asina y no solamente un instancia ta carga e responsabilidad. Namelijk si, ora cu e cliente aki bay afo, e ta keda responsabilidad di Land Aruba si. Tambe e curatela onderzetting en bewaringstelling. Correcto.